Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Marjika dari kelas 4C. Di sini saya akan mendongeng tentang burung balam dan semut merah. Selamat menyaksikan. Ada seekor burung balam yang tinggal di tengah hutan. Setiap hari ia terbang mengelilingi hutan rimba itu. Burung balam itu mencari makan atau kadang-kadang hanya ingin melihat-lihat saja. Sesekali ia bertengger di atas dahan sambil bernyanyi. Suaranya sangat merdu sekali. Pada suatu hari ia mendengar suara minta tolong. "Tolong, tolong, aku tenggelam." Burung balam mencoba mencari-cari suara arah itu. Rupanya suara itu datang dari tengah danau yang dalam. Ia segera terbang melayang rendah di permukaan air. Tampak seekor semut merah hampir tenggelam di permukaan air danau. "Tolong, tolong!" teriak semut itu. "Tunggulah sebentar, wahai semut. Kau akan segera kutolong," kata burung balam. Ia memetik sehelai daun, lalu ia membawa ke tengah danau. Ia terbang rendah sambil menggetarkan sayapnya di dekat semut. Lalu ia meletakkan daun itu di permukaan air. Katanya, "Naiklah ke atas daun itu, wahai semut." Semut merah itu berusaha naik ke atas daun melawan gelombang danau yang besar. Berkat ketabahannya, ia dapat mencapai permukaan danau itu dan terbang kuat dan berpegang kuat-kuat di sana. "Nah, berpeganglah kuat-kuat, engkau akan kuterbangkan ke darat," kata burung balam itu. Semut merah itu pun berpegang pada urat-urat daun. Burung balam mematuk tangkai daun itu dan membawanya terbang ke darat. Ia hinggap di sebuah pohon kayu dan meletakkan daun itu pada dahannya. Semut merah merayap di daun itu mendekati burung balam. Terima kasih atas kebaikanmu, burung balam. Engkau telah menyelamatkan nyawaku," katanya. "Jangan berkata demikian. Itu hanya suatu perbuatan yang tidak berarti. Betapapun aku tak bisa melupakan jasamu, burung balam," kata semut merah pula. "Bersyukurlah kepada Tuhan dan hati-hatilah jangan sampai kau terjatuh lagi ke dalam air. Selamat tinggal," ujar burung balam. "Selamat jalan. Suatu saat aku berharap dapat membalas budimu." Mereka pun berpisah. Burung balam terbang lagi mengelilingi hutan belantara dan sang semut merayap-rayap di dahan kayu mencari makan. Tidak berapa lama kemudian, sang semut kadang mencari makan di dahan kayu. Ia melihat ada seekor pemburu di bawah pohon itu. Pemburu itu membawa sepucuk senapan yang telah siap dibijikan ke atas pohon. Ia pasti akan menembak burung, pikir sang semut. Mungkin sahabatku yang akan dibunuhnya. Ia melihat ke atas pohon. Benar saja, di pucuk pohon tampak burung balam, sahabatnya, sedang bertengger. Akan teriak, tidak mungkin. Pasti burung balam itu tidak mendengar. Apa akalnya? Semut merah mencoba mencari akal. Sementara itu si pemburu sudah siap menarik picu pitiknya tepat ke arah burung balam. Peluru pasti tidak akan meleset. Tiba-tiba sang semut menjauhkan menjatuhkan diri di hidung sang pemburu dan cepat-cepat ia merayap ke mata yang tengah membidik.
gigitan kelopak mata pemburu itu. Sang pemburu menggigit menjerit kesakitan. Aduh! Tepat saat itu ia menarik itu senapannya, namun sasarannya jadi berubah. Peluru melayang di sisi burung balam, melayang menerjang rimbunan daun-daun. Burung balam terkejut secara naluri, ia terbang. Sempat juga ia melihat seorang pemburu yang sedang menggosok-gosok matanya. Senapannya ia dilempar ke tanah. Wajahnya tampak kesakitan. Burung balam terus terbang menjauh terbang jauh. Ia tidak tahu kalau telah diselamatkan oleh semut merah, sahabatnya. Semut merah cepat melompat ke arah tanah dan merayap lagi ke atas daun. Hatinya merasa sangat senang telah menyelamatkan nyawa sahabatnya. Aku telah membalas budi baik sahabatku, katanya dalam hati. Tetapi ia tidak tahu bahwa aku telah menyelamatkan nyawanya dari tangan si pemburu. Semut merah merenung sesaat, namun tiba-tiba ia tersenyum puas. Ia sadar bahwa perbuatan baik terhadap siapapun tidak perlu ditonjol-tonjolkan. Ia cepat-cepat merayap ke sarangnya, berkumpul dengan teman-temannya. Dari situ kita bisa mengambil kesimpulan dari dongeng itu bahwa kita harus saling tolong-menolong pada teman atau pada sesama. Terima kasih.